Ya, pemirsa, uroe nyoe jamé kupi beungoh nyoe nyang di sampéng lôn adalah saudara Dodi. Saudara Dodi nyoe adalah sidroe pengusaha nyang ka berjalan usaha gobnyan di Aceh sinoe leubeh kureueng ka na 2 thon. Meunurot peugah keudroe, berjalan 2 thon. Ha. 4 thon. Oh, 4 thon. Ya, 4 thon. Jadi, usaha gobnyan adalah minyeuk prét. Ya, minyeuk prét. Nyoe pat kotak jih. Ya, minyeuk prét. Minyeuk atau minyeuk wangi. Jadi, nyang bunoe putôh siat, terhenti siat karena peue kheun menjalankan iklan. Nah, jadi pemirsa, talakée sambung haba bunoe bahwa pakiban keu jeuet neuteupeue sambutan usaha droeneuh sideh di luwa nanggroe. Ya, nah, sambung haba bunoe. Ya. Bunoe troh u Inggréh, no? Nah, Inggréh. Jadi, ya, pembicaraan minyeuk prét nyan heboh pertama kali sejak 1 April 2015 nyan di Inggréh. Di Inggréh. Jadi ngon tanyoe, rekan-rekan tanyoe nyang na di Inggréh, awak Aceh, nyan pada komen bak Instagram. Pakon nan minyeuk prét? Na nyang kheun, nyoe baroe produk tanyoe, nyoe harus takembangkan, nyoe harus tajaga. Nyoe baroe inovasi nyang bereh. Bék lalo tapeukaru-peukaru ata gob. Ya. Jadi di sinan. Jadi memang, apa, menarik sekali di saat produk ini lahir ke masyarakat, ya, tanggapan-tanggapan positif itu justru lahir dari kalangan-kalangan mereka yang terpelajar. Nah, jadi lheueh nyan meunyoe negara-negara nyang ka troh minyeuk prét nyoe lagée seperti Inggris, ya, Arab Saudi, ya, mulai dari Asia. Ya. Singapura, Malaysia, Thailand, Vietnam, Filipina, India, Sri Lanka, Arab Saudi, Inggris, Perancis, Amerika, ya, Finlandia, Australia. Mungkin nyan. Wah, luar biasa cit, ya. Jadi, bahwa meunan beredar di luwa nanggroe, droeneuh cara mendadak neuteupeue pakiban atau memang dari sinoe keudeh memang pun melalui, ya, peue kheun pengencer-pengencer langsung atau gimana? Ya, meunyoe minyeuk prét nyoe tidak dijual eceran, walaupun, apa nan jih, meunyoe minyeuk prét harga jih 110 ribée di Banda Aceh. Dan ukuran jih 30 mili, botol jih persis lagée nyoe. Meunyoe kon lagée nyoe nyan ka dioplos. Sebab inoe ka ramé nyang oplos. Ya. Nah, ureueng-ureueng jahat nyang mungkin kiban kan. Nah, nyan ka ramé nyang peugét kan. Tapi meunyoe untuk luar negeri, kamoe menggunakan sistem hand carry, Bang Rusli. Oh. Jadi gohlom melalui ekspor impor karena mantong dalam jumlah kecil. Tapi nyoe untuk akhir tahun nyoe, tanyoe ka melakukan pendekatan dengan bea cukai, ya, supaya produk ini bisa diekspor lebih masif ke seluruh dunia. Saat ini sudah ada tiga permintaan, ya, seperti dari Perancis, India, dengan Malaysia. Itu permintaan sudah ada, kita sudah terima inquiry-nya, tetapi belum bisa kita ekspor karena terbatasnya produksi. Hai, awaknyan ilakée saboh kontainer, 10 boh kontainer. Oh, ma. Sakét ulée. Oh, kok jadi kok bisa droe bisa sakét ulée kira-kira? Nyoe kan ka merasa maju. Ya, walaupun apa saja, nyoe kan tempat usaha nyoe kan bisa jadi teupeurayeuk. Ya. Jadi di mana kekurangan? Menurut lôn nyoe masalah nyang seru, masalah nyang hayeue. Walaupun saat nyoe untuk taproduksi kamoe mantong baru sanggup produksi 15 ribée boh, sementara permintaan 126 ribée boh. Wah. Jadi di sinan butuh modal, butuh tenaga kerja, butuh tempat yang lebih besar. Ya. Nah, permasalahan. Sekarang berapa orang tenaga kerja? Tenaga kerja jinoe na 11 droe nyang tetap, enam droe nyang freelance. Oh. Lapan droe terlibat, ureueng-ureueng tu apa, ibu-ibu atau kakak-kakak nyang na di sekitaran rumoh. Oh. Untuk lipat-lipat paper bag lagée nyoe. Oh, untuk meunan, ya, langsung meunan, ya. Nyoe kakak-kakak di sekitar rumoh, masyarakat nyang peugét. Okey, nyoe padum boh nyan, padum macam wangi jih, ya. Atau wangi jih dalam bentuk peue mantong wangi, ya? Wangi jih nyoe mewakili bungong-bungong khas di Aceh. Nyoe bungong seulanga, ya, meunyoe bahasa Indonesia jih kenanga. Ya, kenanga, atau lebih dunia lebih terkenal dengan ilang-lang. Na aroma seulanga, meluk, kupi. Bèe kupi. Ya. Dan nyang terbaru nyoe, ya, baru geuresmikan lé Pak Wakil Gubernur, Pak Nova, aroma premium, yaitu aroma bungong jeumpa dengan, ya, aroma sanger espresso. Nyan luar biasa bèe jih. Oh. Nah, lôn sarankan nyoe mandum jeuet jak ju bak kantô, cuba ju, cuba gratis di sideh. Wah. Oke, oh, pakon hana peugöt sipeuteuk bèk untuk badan, untuk ruang-ruang AC atau ruang mobil umpama, atau ruang-ruang yang perlu diperwangikan, gimana? Ya, beutôi, Bang Rusli. Sebenarnya kamoe nyan ka na mandum kan. Saat nyoe inovasi kamoe ka troh bak sampo dan sabon. Wah. Jadi untuk Maksudnya sampo dan sabon. Nyan ka na dalam Ka na, ka sedang ka jadi produk jih, tinggal dikeluarkan satu persatu. Wah, luar biasa. Jadi buleuen baroe kamoe ban peuteubiet nyang premium, nyang sangar dan jeumpa. Mungkin 6 buleuen ke depan kamoe akan peuteubiet pewangi ruangan. 6 buleuen ke depan lom kamoe peuteubiet pewangi mobil. 6 buleuen ke depan sampo dan sabon. Ya. Nyan ka jadi produk jih di rumoh, di kantor. Nyan merek peue merek mantong teutap merek Minyeuk Pret. Ha? Tetap Minyeuk Pret. Lagèe sabon, sampo? Anteuk, meusti tapeugah nan teuk. Nan merek jih Bang Rusli by Minyeuk Pret. Oh. Lagèe nyan. Jadi saboh perusahaan nyang nan jih Minyeuk Pret, tapi dalam Minyeuk Pret nyan le produk. Oh, iya, iya. Nyan memang ka na atau ya na nyang Ka jadi. Ka jadi? Ka jadi, tinggai pulo. Iya. Oke, Bang Dodi, lagèe bunoe neupeugah bahwa droeneuh di Aceh nyoe na nyang diremehkan. Neujak u Jakarta na nyang diremehkan. Sementara barang droe laku jih nyang luar biasa di luar negeri. Kiban kira-kira droe, sampai jinoe peue keuh minyeuk droe leubeh neubanggakan luar nanggroe lagot ataupun neuusahakan beuleubeh hebat lom untuk di Indonesia bak droe? Ya, meunyoe lôn pike, urusan kiban pikiran gob keu tanyoe, keu produk tanyoe, ataupun awak Indonesia inoe mantong galak pakai produk-produk impor, nyan kembali kepada mereka. Tapi nyang lôn kalon, konsumen kamoe nyang ka pakai Minyeuk Pret, nyan ka hana iweh lé. Oh. Sebab harga sangat terjangkau, 110.000 dan yang premium 330.000, kualitas jih leubeh gèt. Oh. Kualitas jih sangat gèt. Lôn hana lôn kheun leubeh gèt. Iya. Nah. Oke, lagèe bunoe neupeugah, karena neuboh nan Minyeuk Pret, nyang Jakarta ipeugah pret itu namanya kentut. Meunyoe inoe ikheun malahan dosen droe nyang peugah bahwa kok ka nama kampung that, Minyeuk Pret. Sedangkan nyan adalah nan bahasa Aceh. Sedangkan pret nyan lagi memang beutôi-beutôi geupret, na keu minyeuk pret kan? Ya. Kecuali minyeuk pupo, geupupo atau geuhom. Oke, bak droe na merasa tersinggung ni watèe keu lagèe nyan, ataupun keupeue nak boh minyeuk pret dalam bahasa Aceh? Nyan leubeh tertantang bagi lôn. Ha? Leubeh menantang bagi lôn. Menantang bagi lôn. Jadi supaya suatu saat masyarakat Aceh nyoe bangga dengan nama sendiri. Ya. Bahwasanya nama tanyoe Aceh nyoe kon nama brok-brok that. Bahkan Aceh nyoe negara nyang rayeuk. Hai, mungkin takalon uroe nyoe muka lôn lagèe meu-Arab bacut, meu-Cina apa, Meu-Cina lain, meu-Cina. Thailand, ya. Ya, meu-India, bukti jih kan Aceh nyan gabungan dari berbagai negara. Ya. Arab, Cina, Eropa, Hindia. Lagèe bahasa tanyoe. Ya. Cawan. Di Cina kon na cit cawan. Nan cawan, ya. Peue lom misalnya jih, bahasa Inggris, get. Ya. Get. Get that dari kata tanyoe. Ya. Nyoe di Inggris, get that. Iya, 20. Nyan beutôi kata peugah. Oh, ya, canca, bahasa Cina. Nyan bahasa Aceh pih lom jih, kemudian Aceh mantong ipakai bahasa Aceh, bahasa Karo pih na rôh lam bahasa Aceh. Ya, contohnya? Contoh lagèe bang Haji, lôn jak u Karo ya, daerah Tanoh Karo, lôn kalon tu merek moto pengangkutan kabupaten. Meutuléh Si Gantang Sira. Ya. Lôn tanyong bak awak Karo nyan kan, itu mau pengangkut tu, pengangkut mana tu? Pengangkut sini bang, antara Brastagi Medan. Ini namanya tu nama bahasa Aceh bilang tu. Apa? Si Gantang Sira. Enggak, sini bahasa Karo Si Gantang Sira. Sira tu garam. Iya, garam sira tu. Jadi memang bahasa Aceh nyoe na bahasa dunia, na bahasa daerah. Betul. Le nyang dipakai memang. Nah, seharusnya tanyoe harus bangga that dengan Aceh. Bangga lah, ya. Dengan kondisi yang sangat luar biasa, potensi alam, segala-gala hal. Cuma nang keu nyan kadang terlalu pun aja, hana bangga dengan kedaerahan sehingga leumoh na turi lé. Iya, iya, iya. Iya. Luar biasa. Droeneuh bang, atau Dodi, memang dari keluarga pane berasal droeneuh? Baik pun dari keluarga ureueng mantan pejabat atau jinoe teungoh dalam jabatan pejabat, atau droeneuh dari ureueng pengusaha droeneuh, atau droeneuh memang sidroe keturunan yang bisa berdikari ataupun yang bisa membuat sesuatu usaha yang bisa membuat lapangan kerja untuk orang-orang lain, ya, droeneuh, maksud jih keturunan droeneuh, sehingga menurun bak droe lah untuk bisa jadi membuka lapangan kerja kepada masyarakat Aceh. Walaupun jinoe neupeugah gohlom ramé mantong na 12 droe, tetapi akan ukeue gohlom teuntée. Ya, silakan. Ya. Jadi, hai lôn keluarga, dari keluarga biasa, Pak. Jadi kon dari kalangan pejabat. Hana meusidroe sang nyang dari keluarga kamoe nyang na di parlemen ataupun legislatif atau eksekutif. Tapi ureuëng syiek lôn jameun, gobnyan geumeukat. Walaupun gobnyan lulusan teknik mesin, gobnyan dikerja bak perusahaan. Tapi dari kakek lôn, mungkin, apa, ureuëng meukat. Ureuëng meukat. Jadi, nyan keuh mungkin na darah meukat bacut bak lôn. Dari kakek-kakek awai. Cuma pedagang mantong. Pedagang. Hana nyang kira-kira di sigohlom droe nyoe na laén lom nyang buka usaha meusti, hana. Hana lom, cuma nyoe menurut ide dari droe. Lôn kuliah di apa? Lôn di ekonomi Unsyiah, ekonomi manajemen Unsyiah. Oh, meunan. Iya. Asli pu warga di Aceh, Banda Aceh semua? Asli Banda Aceh. Ureuëng, mamak lôn di Banda Aceh, di Lamara, bapak lôn ureuëng Geulumpang Minyeuk. Wah. Berarti almarhum. Memang meunyoe ureuëng Pidie nyoe jameun kon jithée, karena ureuëng Pidie jih nyang pertama di seluruh dunia na. Nyang kedua di ureuëng Pidie pih dari awai kon jih memang, peue kheun awak-awak nyang hebat-hebat memang Sigli jih, kan. Ya, meunyoe taeu ripo lé dari Hasan Tiro sampai Edohai umpama jih nyan adalah ureuëng-ureuëng hebat kira pada, kan. Ya. Jadi, oke, Bang. Jadi, nyoe nyang ka neubangun, nyang ka jih. Jinoe satu-satu jih usaha droe cuma nan jih minyeuk prét. Walaupun neupeugah meunoe lagée sabon, sampo nyang ka na nyoe memang gohlom hana sama lom lagée minyeuk prét jalan jih. Saat nyoe, lôn sedang fokus untuk membangun, apa, komunitas-komunitas kawan-kawan nyang na di sekitaran lôn untuk berwirausaha, untuk jeuet keu pengusaha. Minyeuk Prét merupakan salah saboh funding founder, di mana nyang ka memberikan hasil yang bagus. Dan saat nyoe kamoe ka na padum-padum boh produk teuk nyang sedang lôn kembangkan, seperti tas kulit, apa, barang-barang dari kulit lagée tapakek dompet lagée nyan. Kemudian desain-desain bajée, kemudian ngon minyeuk ôk pomade. Lagée pomade lagée nyan, minyeuk ôk nyang kreueh-kreueh model jinoe. Nyan ka tapeugét cit. Dan mandum nyan kon kamoe serahkan, mandum nyan ka kamoe berikan wewenang kepada adik-adik mahasiswa yang tertarik untuk berbisnis. Jadi, saat nyoe Minyeuk Prét nyan sebagai tempat adik-adik yang dari kampus-kampus yang pingin belajar bisnis, pingin belajar, jak keunan bak Minyeuk Prét, kamoe jok produk, jalankan laju. Jadi, inoe ka na lhée boh produk baru. Oh, ka na lhée boh, eh? Bajée, tah ngon minyeuk ôk. Oh, cuma nyang nibak uroe nyoe cuma Minyeuk Prét, eh? Minyeuk Prét, ya. Minyeuk Prét, luar biasa. Prét, prét, prét. Iya. Jadi, pemirsa, jadi untuk jeuet talanjut lom dengan Bang Dedi, pengusaha Minyeuk Prét atau nyang na bang nyan produk Minyeuk Prét setelah nyang lewat nyoe.